Iko naigadi, bahai khe thangna nang norok nukha na iko. Omo hai khe se par wngo, omo khe hamya, yakung hamya ni bagwi omo hai khe se par mango. O kami amswk no develop, o kami aswk no develop wngkha. Iko naidi borok phainani thangnani bwswk problem wngwi tong. Naigadi bwswk hamya lama omo. Aswk omo hai khe borok himma nai. Naigadi Madhupur to Kunabon lama. Gari kotorma kotorma laio, haiphano twi toro belai noro naigadi twi. Aswk khe twi toro. Madhupur to Kunabon road amswk kheno hamya. Aswk kheno develop, naigadi develop. Develop choli tong develop. Chini para lama develop choli tong tabuk iko. Aswk kheno develop. O jaga tini o chwrai rok school thanani ko naigadi. Develop, aswk kheno develop. O lama twi se jodi kamini borok hospital thana hwnkhe o lama twi, chwrairok school thana hwnkhe o lama twi, burarok himna hwnkhe bo o lama twi, joto se o lama twi. Road naigadi aswk kaham ma lama. Aswk develop choli tong hai se. Mane tam sanai, Tripura government bo aswk kheno saktari samung khlai tongo. Hwnkhe o amchaini, o parani members, pradhan, belai se lama kaham, belai se lama kaham, wngkha naigadi. O lama twi se chwrairok school thangnai, hwnkhe burarok himnai, hwnkhe o lama twino, o lama twino hospital, school, joto kisu thangjanai. Tripura government tai oroni MLA, aboni pore hwnkha khe oroni jotono samung kaham khlai tong hai se saktharwi. Iko omo hwnkha khe lama. Aswk kheno lama kaham. O kami amswk kheno develop, o kami aswk kheno develop wngkha. Iko naidi borok phainani thangnani bwswk problem wngwi tong. Iko hai khe se borok phai naidi iko. Bwswk khwra borok phainani bai khe ma phai. Mane tam sana muchung sadi norok. O lama no nugwi norok tam sana muchung sadi. O kami twi se borok him ponai kadi. Omtwi je borok himjani lama wngkha mo. Bwrwi rok, ang important rw bwrwi rok no, bwrwi rok o lama twi himkha hwnkhe borok bahai khe himnai norok uansuk naidi. Borok bahai khe himgwrwnai o lama twi. Chwrai rok school thajaknai school o chwrai rok bahai khe thanai obo norok uansuk nai kadi. Wngkha borok aswk kheno mane uanajak hai se o lama no nugwi. Tam sanai. Oroni members, pradhan, tai hwnkha hwnkhe oroni MLA aswk kheno borok kaham ni bagwi o lama o aswk unnoti wngwi tong. Tai bishes khai o kamini borok bo aswk kheno important rw hai se o lama no. Abagwi o lama ni obostha tini omo hai wngwi tongo. O lama hamya pura road se bo. Naigadi, omo hai khe se borok ma himlaio, omo hai khe se himlaio borok. Aswk kheno kosto lama de himnani borok. Naigadi, bwswk hamya lama omo. Aswk, omo hai khe de borok himma naigadi iko. Chwrairok. Omo hai khe de himma. Ai norok school thanani problem de. Problem de school thaphuru. Belai ningo. Tabuk naidi ang norokno saka. Lama. Naigadi, yang phai. Ibo wngkha lama, lama iko. O lama twi se chwrairok school thana po, o lama twi se rugirok hospital thana po, o lama twi se borok yang yang thana po naigadi, omo wngkha lama. Mane aswk kheno lama kaham. Mane tam sanai, bwkha tongthogo, omo hai twi rok nugwi, tamni bagwi hwnkha khe oroni, o kamini borok bo aswk kheno chubalaio, tei oroni MLA, montri rok jotono kaham kheno chubalaio, abai oroni lama omo hai obostha tini. Aste aste jamula. Oi norokni problem de, school thana phuru. Borok belai se problem choli tong hai se, borok school thangmaya. Naidi chwrairok ma khe himo, bwrwirok ri tisai ma himo. Omo rok kaham ba. Mane aswk kheno unnoti, aswk kheno unnoti, unnoti tei ses samli hai se. Phunukdi naigadi, chwrairok bai khe phai phunukdi. Aswk kosto. Hai khe se phainani po. Belai no uana maisingsa hai se. Chwrairok ma khe phainani ma khe sanani kha ba. Tei tam sanai, mane amswk kheno kosto. Mane keboni mokolo kwlaiya hai se, jephuru election gana, jephuru vote gana, aphuru khe jotoni mokolo kwlai o lama. Election paithangkha, lama keboni mokol nukliya, aphuru chosma thumui se ma khe ma himlai sinai. Rok aswk problem, aswk problem wngwi thanglai tiro. Ani problem dong, omtwi. School thana phuru tini school thangkha? Tini thai maliya. Tamni bagwi ma thangya? Watwi rok, mai rok lama hamya. Lama hamya. O chwrai rok tini school ma thangya. Tamni bagwi hwnkhe o road twi borok school o thangthokya. O lama twi borok school o thangthokya. Lama thik khai khe to wngya. Wngya. Tamni bagwi hwnkhe o lama no permanently kaham se swnamwi riya. Naigidi iko borok rok bai kwlaikha bo kwlaikha. Omo hai khe se ma thangwi tongo. Mane aswk obostha hamya hai se. Omtwi se borok rok thana po. Kakani yakung hamya. Tak bo o yakung bai bo bahai khe thang rwnai uansugwi naigidi. Bini yakung hamya, o yakung bai se bo tabuk o twi twi thang nangnai. Tamni bagwi ha kwran kwrwi, lama hamya. Tamo mane bwswk develop choli tong norok nuk khna. Bwswk develop choli tong. Naigidi ko. Naigidi sim thanang tong. Iko naigidi, bahai khe thangna nang norok nuk khna iko. Omo hai khe se par wngo, omo khe hamya, yakung hamya ni bagwi omo hai khe se par mango. Aswk kheno mane tam sanai, kunu sanani kwrwi kha. Norok kunda sana muchung se sadi, comment khai sabai di. Norok comment khai sadi. Iko. Omo hai khe se mai himlai jao o parani borok rok. Omo hai khe se mai himjao chini parani borok rok. Aswk kosto, aswk kheno kosto. Nadi. Nadi. Naigadi Madhupur to Kunabon lama. Gari kotorma kotorma laio, haiphano twi toro belai noro naigadi twi. Aswk kheno twi toro. Madhupur to Kunabon road amswk kheno hamya, amswk kheno hamya. Mane saimaya oro bwswk budget ni samung khaijak kha saimaya naigadi. Road khe aswk se hamya. Ekdom pura naigadi road aswk kheno hamya. Bwswk jora twi samung kaham khlai khe abo oroni tongnai jonogon rokno saimano, oroni borok rokno saimano. Bwswk samung kaham khaijak kha naigadi. Lama road aswk kheno hamya. Madhupur to Kunabon road aswk kheno hamya naigadi ko.